kwenzeka umangaliso ngenye imini ndihamba ngendlela kwidolophu yaseCofimvaba. Ndanombono ndicula negroup yam ingoma endiyicula yandiyazi. Ndisaqhubekeka nengoma kwakho into ethi mandijonge phezulu. Ndizive ndiyicula isithi Nkosi andisoli nto nakule meko undibeke kuyo. Xa ndisithi Nkosi andisoli nto nditsho phantsi kwemeko ezibuhlungu ebomini bam, uSathana edlala ngempilo yam. Ndidibene nenkqithelo, ndadibana nembandezelo, ndazifumana imbumbulu zikaSathana. Kodwa ngenxa yegama likaYesu ndaphuma ngapha kwazo. Ndiyayibulela imithandazo yabantwana bakaThixo kuba namhlanje livulekile ithuba lokuba ndiphinde ndenze icwecwe lam lesithathu. Yiyo loo nto ndisithi Nkosi andisoli.